Һаумыһығыҙ, хәйерле көн, хәйерле кис, хәйерле төн, кем ниндәй ваҡытта ҡарай. Ишморат Хәйбулла, Айгөл Леон. Бөгөн ғәҙәттәгесә йыйылдыҡ, ғәҙәттәгесә түгел, бөгөн менә йәкшәмбе йыйылдыҡ аҙнаға йомғаҡ яһау өсөн. Әммә үкенескә ҡаршы, ам, Руслан арҡаһында ошо көндө йәкшәмбегә күсерһәк тә, Руслан үҙе үкенескә ҡаршы килә алманы. Беҙ уны осрашҡас тынлыҡ итеп әрләрбеҙ әле, әммә әлегә Русландың сәләмдәрен еткерәһем килә барлыҡ тамашасыларға, Ишморат һиңә, барығыҙға ла күп сәләмдәр Руслан Сөләймәндән. Киләһе һис шикһеҙ беҙҙең менән бергә хәбәр һатып ултырыр тип өмөтләнәбеҙ. Һаумы, Ишморат. Хәйерле көн, башҡорт иле, урыҫ донъяһы тарайһын. Ә мин үткән аҙналар Руслан әйтәйин бит, ниңә тулыһынса әйтмәнең сәләмләүҙе. Шуға тулыһынса әйтәм. Сәләмләүҙең бер һөйләме бар ине, теге шәхси йорттар хәстәрләгеҙ тигән. Бының турала ярай, айырым һөйләшербеҙ. Ысынлап та шундай замана Ҡабаттан ҡурҡыныс. иҫкә төшөрөрбөҙ беҙҙең алдағы аҙналарҙа һөйләгән хәбәребеҙҙе. Бына мин башта беренсе итеп туҡталаһым килә. Күптәребеҙгә билдәле бит инде, кемдәр башҡорт донъяһы менән ҡыҙыҡһына. Күптән түгел генә июнь айының аҙаҡтарының береһендә үткән аҙнала инде. Пенсильвания штатында, Америкала башҡорт йыйыны үтте. Бик ҙур, бик матур. Ишморат, һин был хаҡта күберәк беләһеңдер тип уйлайым. Һин ойоштороусылар менән күберәк аралашаһың. Мин үкенескә ҡаршы барып китә алманым әлеге йыйынға. Бик йыраҡ беренсенән, икенсенән бында эштәрем бар ине. Нимәләр беләһең, нисек үткән, ниндәй хәбәрҙәр һөйләй алаһың әлеге осрашыу тураһында, әлеге йыйын, башҡорт йыйыны тураһында? Беренсенән, мин ойоштороусылар менән таныш, бигерәк тә мына Рәфис ағай һәм Рәфис ағайҙың улы Рәмил. Уларға тәүҙә рәхмәт әйтеп китәйек. Бөтә Башҡортостан, хатта башҡорттар исеменән ундай йыйын үткәреү, ул әлбиттә беҙҙең халыҡ өсөн ҙур бүләк, ниғмәт һәм алға ҙур аҙым. Анау хатта AQШ-ында, Америкала бит, шул башҡорттарҙы йыйыу ҙур эш инде ул. Кем ойошторған ниндәйҙер саралар, ул аңлай үҙе. Бына Айгөл апайығыҙ күп әйткән, ҡатнашҡан. Ул ни тиклем кешенең күпме баш ауыртып китә, кеше йоҡламай, теләһә лә йоҡлай алмай ул. Шул йыйын, иртәгә йыйын тигән төндә кеше йоҡламай, ныҡ теләһә лә. Шулай Рәфис ағай менән беҙ һәм Рәмил менән күп йылдар таныш, төрлө мажаралар аша үттек. Бөтөн Башҡортостанға билдәле булған ҡайһы бер ваҡиғаларҙа ҡатнаштыҡ. Шуға был йыйынды мин ҡараным. Теге Инстаграмда улар һалдылар, төрлө роликтары бар, каналдары. Бынан алда беҙ Ютубта бер сығарылыш яҙҙырғайныҡ. Һәм ошо сара үтеп киткәс, кешеләрҙең теге рәхмәттәрен күреп, шатланғандарын, тәғликтәрҙән күренә бит, комментарийҙарҙан. Бик мин шатландым. Мин быны ҙур аҙым тип һанайым. Һәм иң мөһиме, мына уларға хәҙер дөрөҫ дауам итергәрәк. Башлап ебәргәндән һуң, һәр бер сараның аҙаҡ артабан аҙымдары була бит инде. Кемдер ҡыҙыҡһына, һорай, ниңә беҙҙе саҡырманығыҙ, әйҙәгеҙ беҙ киләһе йыл беҙ ҙә киләйек, ҡатнашайыҡ тип. Ҡыҫҡаһы, ана шул ҡыҙыҡһыныусыларҙың даирәһе, кругы арта бара. Ана һәр бер кешеләр менән айырым теге һөйләшергәрәк бит инде. Ҡыҫҡа, башҡорттарҙы берләштергәрәк ул AQШ-та. Ана минең белеүемсә, унда бик күп бар. Беҙҙең милләттәштәр. Башҡорт йыйынына, мин беләм, һәр ваҡыт татарҙар ҙа күп килә. Татарҙарҙың йыйынына күп итеп башҡорттар бара бит инде. Шуға унда уйлап ҡараһаң, күпме кеше бар бит. Уңыштар теләп ҡалайыҡ. Уңыштар, сабырлыҡ һәм иң мөһиме ярҙамсылар. Кемдәр ошоно тыңлай, белеп ҡуйығыҙ, әгәр ҡайҙалыр ниндәйҙер сара үтә икән, ҡәрҙәштәр, ярҙам итегеҙ. Матди яҡтан унда көсөгөҙ менәнме, доғалар ҡылып, теләктәрегеҙ менән, шулай. Бик матур сара. Әлхәмдулилла, мин ныҡ ҡыуандым уның өсөн. Әлбиттә, һис шикһеҙ килешәм, Ишморат, һинең һүҙҙәрең менән. Сит ерҙә бигерәк тә шундай йыйындарҙы ойоштороу, үткәреү бик ауыр, еңел түгел. Теләк кенә етмәй ҡайһы ваҡыт, финанс ярҙам да кәрәк.
Шуңа әлбиттә мөмкинчелеге булган кешеләр кемдәрнең мөмкинчелеге бар. Был теге катгый түгел. Шуңа әгәр дә мөмкинчелегез бар икән, ярдәм итәргә тырышырга кирәк, үзегез дә катнашырга кирәк, чөнки әлеге йыеннарда менә мин үзем һабантуйдар эшләгәндә нимә өчен эшләй торган идем? Балаларга күрһәтер өчен, балаларны таныштырыр өчен, яңа дустар табалар, үзебезнең балалар менән аралашалар, безнең культураны күрәләр, безнең ризыктарны ашайдар, өйрәнәләр. Шуңа әлеге бүген инде теге кызым шалтыратып, мин кайтуга һин тукмаса аш бешерәһеңме дип һораганы миңа теге күңелле, ул минем үземә кызык. Бала кайда гына йөрүһә лә үзебезнең өйдәге ашаган ризыкты да ашап кайта. Кайтып ашай, теге һагынып кайта. Шуңа бик ихластан котлайым Рәфис агайдың гаиләһен әлеге матур байрамды узгарып җибәргәннәре өчен. Менә алынуы да аның героизм, әлеге эшкә алыну да героизм, шу эште башкарып сыгуы тагын бер героизм. Каһарманлык. Ысынлап та шулай. Киләһе йылы булһын, шан 2 елдан, 3 елдан артыман шулай үтеп торһын. Амин. Йылда буны традицияга әйләндерергә кирәк һәм бәлки бына Пенсильванияга якын штаттар гына түгел, ысынлап та безнең Калифорниянан йыелып баручылар да булыр киләсәктә. Шулай ук Американың башка бусмактарыннан килүчеләрне лә күрергә, сәламләргә язган, ысынлап та шулай. Был булды беренченән. Икенченән, әлбиттә, теге бүгенге көндә Россиядә барган вакыйгаларга тукталмай мөмкин түгел. Көн һайын НПЗлар шартлай, нефть хаклагыстары шартлай. Бүген инде бөтә Россия буенча нефткә ажиотаж купкан. Кайгы гына каланы алһаң да һәр береһендә бензин заправкаларына елга оҙонлоғо, һыу оҙонлоғо сират. Хәҙер инде менә бүген иртән күренә башланы, һуғышалар. Халыҡ инде һуғыша башланы. Теге матур гына, тыныс кына эшләмәйҙәр был эште. Кеше ҡыҙған. Урысса әйтәбеҙ бит инде раздражен тиеп, теге бензин юҡлыҡтан, шунан һуң күп кеше үҙҙәренең эштәрен эшләй алмай. Бына былар күҙгә салына. Ошо хаҡта һинең фекерең барҙыр моғайын? Беренсенән ошо сираттар тиң бит инде. Нисектер мин беренсе көндәре һанай торғайным, нисә машина тора. Теге роликтарҙы ҡарайым, 20-30 була торғайны. Ә хәҙер теге роликтарҙы ҡарап ултырам, нимәгәлер күп теге машиналар йыйылған бит инде, оҙон сират. Аптырап киттем дә һанай башланым. Мына 100-дән ашыу машина тора сираттар. Ул бер генә ҡалала түгел дә инде. Шул уҡ мәҫәлән Ишембайҙы күрһәттеләр, иҫләйеңме теге? Һин һалдың бит әле унда ролик. Килеп тороп ҡурҡынысында һөйләй бер ҡатын. Шул 100-дән ашыу. Өфө, эйе. Ишембай күренде, Стәрлетамаҡ, Өфөнөң теге бер төнгө камера ҡуйғандар, шунан Чита, теге ҡайҙалыр 5000 километр Украинаның аръяғында ятҡан, ҡалаларҙа бөтә ерҙә дефицит, хатта теге һүрәт һалғандар, дефицит булмаған 2 регион гына ҡалған. Берәү ҡалмыҡтармы шул? Мин шуға аптырап ултырғайным, ниңә ҡалмыҡтар, ҡалмыҡтарҙың ҡайҙан бензины бар тип. Ә былай бөтә ерҙә лә теге дефицит, ысынлап та шулай. Өфөлә шартлау булды бит инде, НПЗ Өфөгә килеп етте. Кешеләр һөйләй унда, теге тираждарҙы атып төшөргәндә пулялары ҡайһы бер кешеләрҙең машиналарына тейгән, тишкән машиналарын бер кешенең эргәһенә үтеп киткән тип пуля. Шундай теге хәбәрҙәр. Ысынлап та кешеләр хәҙер теге паника хәлендә йөрөйҙәр. Был мине беләңме, Айгөл, нимә аптырата ул? Бына һәр ваҡыт ана шул Русия халҡы берәй нимә һөйләп һине аптыратып ҡуя. Беренсенән бөтәһе лә теге бер һорау бирә. Был ниңә улай булды ул? Ә ҡасан бөтә ул? Ә ниңә беҙҙең менән ул булырға тейеш? Нисектер мин, һеҙ 5-нсе йыл инде һуғыш апараһығыҙ. Нисәнсе йыл һеҙгә әле тираждар килә, теге нефть эшкәртеүсе заводтарға төшәһеҙ. Нисек уйланығыҙ, ошо булмаясаҡмы? Шулай уҡ мин аңладым,
күп кешеләрнең теге өмөтө көсле икән ул. Мин шугаттым пессимист кеше микән теге әлеге вакытта өстән төшкән бер нәмә инде ул. Был тиҙҙән бөтәсәк, бер нисә көн мана ҡарап тороғоҙ, сираттар бөтәсәк, бензин кире киләсәк дип. Мана ҡайҙан уларҙың шундай өмөтө тыуған, нисек улар шундай уйға ышана, мин шуға аптырайым. Әлбиттә, өҫтән төшөрәләр теге спекулянттар, йәнәһе, һатып алып бөткәндәр, шуның өсөн бензин юҡ. Шайтып уйлайҙар. Белмәйем. Аптыратҡандан аптырата инде ул был халыҡ. Мин аптырауҙан туҡтай алмайым. Тиҙҙән 49 йәш, һаман шул теге Русияның халҡы психологияһын ҡарап, мин аптырауҙан туҡтай алмайым. Эйе, ябай халыҡҡа телевизорҙан һөйләнгән хәбәр яҡыныраҡ, логик фекерләүгә ҡарағанда. Шуныһы бар. Бензин, теге райондарҙа ла хәҙер юҡ бит инде халыҡтар, һөйләшеп торабыҙ ҡайһы бер егеттәр менән дә, туғандар менән бензин таба алмайҙар. Шуға ҡарамаҫтан һаман өмөт итәләр. Ләкин аңлағандары барыр, яйлап ҡына аңлай башланы шикелле, ул теге шундай ҡурҡыныс уйҙар һөйләп ҡуялар. Беҙгә был илдә йәшәүҙән файҙа бар микән ул? Бер йүнле яңылыҡ юҡ. Һаман шул теге ниндәйҙер сикләү, һаман шул дефицит. 90-нсы йылдарға теге ҡайтабыҙ тип әйткәндәй, мына 90-нсы йыл тураһында ла әйтеп китәйем. Йәштәр быны аңламай ул. Мына теге ошо төрлө роликтар һәр яҙылған бит инде. Йәш кенә егеттәр, ҡыҙҙар, унда ҡарағыҙ, мына бензин юҡ, был ҡасан бөтөр икән. Уларҙың башында теге мына беҙҙең бала саҡта булған ваҡиғалар юҡ. Улар аңламай. Мына мәҫәлән, юҡ магазинда, хатта кер һабыны юҡ. Улар шундай нәмәне күҙ алдына килтерә алмай. Донъяла бит ундай нәмә була ала. Мына һәр төрлө илдәргә барһағыҙ, мәҫәлән, әйтәйек, Төньяҡ Кореяла, унда һин икенсе салбар һатып ала алмайың. Рөхсәт алырға тейешһең. Нисәмә йылдар буйы аслыҡта йәшәй төрлө халыҡтар. Уларҙың башында юҡ, мына улар ниндәйҙер бензин тураһында уйлай. Улар аслыҡ тигән нәмәне хатта мына күҙ алдына ла килтерә алмай. Шуға мин Телеграмда теге каналға һалдым. Кем ҡарағандыр, был бик бер мәшһүр мәҡәлә. Нисә йыл, 10 йылдан ашу йөрөй ул. Русса, добро пожаловать в ад тип атала. Босниялағы һуғыш, бер ир үҙенең ошо һуғыш ваҡытында йәшәгәнен яҙған, оҙон итеп. Ана уҡыһаң тулыһынса ул теге инструкция. Мана нисек йәшәргә тейеш. Ишмораттың бәйләнеше насарыраҡ күрәһең. Нишләптер беҙҙең һөйләшеү туҡталды. Ысынлап та әйткәндә дөрөҫөн генә, бөгөн бензин юҡ, иртәгә бензин булыр тиеп хыялланып йөрөүселәр, әлбиттә, бәлки уйланырға тейештәрҙер. Сөнки бөгөн бензин юҡ икән, иртәгә булған ваҡ-төйәк, теге ҡырып-һеүереп бензиндар бөтә региондарҙан Мәскәүгә китәсәк. Булғаны ла булмаясаҡ тип әйтәһем килә инде. Был нәмәгә килтерә бензиндың булмауы? Ауылдағы кибеттәргә әйтәйек. Беренсе осраҡта ауылдар ҡыйынлыҡ күрәсәк. Бер нәмә лә түгел. Беренсе ауылдарҙан алынасаҡ барлыҡ булған мөмкинлек. Әйтәйек, кибеттәргә тауар килмәйәсәк, сөнки логистиканы йөрөтөргә, тауарҙарҙы ташырға, машиналарға бензин булмаһа, улар йөрөй алмай. Шулай уҡ ҡыйбатланасаҡ, килтерелгән тауар ҙа тауар ҡыйбатланасаҡ. Шуның өсөн беҙҙең Ишморатты телефоны сығарып ташлаған кире керә алыр микән, юҡ микән? Менә уныһы инде икенсе эш. Минең бер үҙем генә ултырып бер ҡасан да эшләгәнем юҡ, шуңа әйтә алмайым. Беҙ тағын ошо нәмәләр тураһында һөйләшкән инек. Ысынлап та хәҙер әгәр ҙә бензин булмаһа, әле был теге һуғыштың башы ғына, һуғыш үҙебеҙҙең Башҡортостанға ҡайтты тип әйткән инек бит инде элеккеге тапшырыуҙарҙың береһендә. Һуғыш үҙебеҙҙең Башҡортостанға ҡайтты, нисек барыр, нисек булыр, белеп булмай. Әле был НПЗ-лар беренсе башланғыс ҡына. Киләсәктә ул электр станцияларына, газ станцияларына төшөүҙәре мөмкин. Шуңа
Кем белә, ысынлап та бездә нефть кенә түгел, газ да, ут та булмауы мөмкин. Әлеге лә баягы шул кайтаһың да э, ауылдарға кайтыгыз, мейестәр төҙөгөз дигән фекерҙе яңынан ҡабатлайһым килә инде. Ишморат һаман кереп етә алмай. Көтәбеҙ Ишморатты. Шуның өсөн эйе белеп, һаҡсыл тормош итергә өйрәнергә кәрәк. Ниндәйҙер запас йыйырға, боҙолмай торған тауарҙарҙы. Сәләм тағын бер тапҡыр Ишморат. Мин һинһеҙ генә, теге минең опытым юҡ, бер үҙем генә эфир алып барырға. Үҙ алдыма һөйләшеп ултырған кеүек. Шулай да тамашасыларҙы күҙ алдымда тотоп, уларға һөйләгән һымаҡ һөйләргә тырыштым инде. Еңел түгел бер үҙеңә. Э, Әй, хатта ҡайһы ваҡыт икәү еңел түгел, ә бында берҙеңә. Ней, әйткәндәй, донъя яңылыҡтарының тағы береһе эҫе бит инде, бит. Эйе, эйе. Теге Европала теге 35-тән ашыу, шуны телефон әйтә, түҙә алмай һүндерә лә ҡуя. Бына шундай икенсе тапҡыр мана ул. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы шуға ғәфү итегеҙ. Мин нимәлә туҡталғайным, теге Босния һуғышын башынан үткәргән егет тураһында, бит. Ошо ваҡиғалар тураһында ул яҙған мәҡәлә. Кем теләй алып уҡыһын интернетта, добро пожаловать в ад, Босния һуғышы тип. Ана шунда теге яҙған кешеләр нисек теге йәшәгән, нимәләре етмәгән, теге хатта шырпы өсөн бер-береһен үтерергә әҙер булған тип, шундай ҡурҡыныс итеп яҙған инде. Ни өсөн мин быны хәтерләнем, ҡәрҙәштәр? Сөнки әгәр иғтибар итһәгеҙ, мына әлеге ваҡытта бит Ҡырым ярым утрауында мына шундай хәлдәр башлана. Ысынлап та башлана ул. Бына беҙ әле һөйләшеп ултырабыҙ, ә унда теге яңылыҡтар килде, шундай теге заправкаларҙы ниндәйҙер хәрби кешеләр, ҡораллы кешеләр барып, әйтә, уратып ала ла башҡаларҙы кертмәйҙәр, үҙҙәре генә шулай. Шундай теге ниндәйҙер бойороҡ килгәндер инде, ябай халыҡҡа бензин бирмәҫкә тип. Һәм белеп ҡуйығыҙ, ҡәрҙәштәр, мына шундай хәлдәр бит һеҙгә лә килә ала. Мына ҡайҙа йәшәйһегеҙ, мәҫәлән, Белорит районында әйтәйек. Белорит районының эргәһендә теге заправкалар әлбиттә бар, байтаҡ. Белориттың эсендә лә байтаҡ ҡына заправка. Ләкин мана шундай болғансыҡ китһә, бит, мына белеп ҡуйығыҙ, ошо 90-нсы йылдарҙың теге рэкеты, ҡораллы ниндәйҙер унда егеттәр, бер кем дә закон буйынса йәшәмәйәсәк. Кем нимәне, кемдән тартып ала, тартып аласаҡ. Белмәйем, Айгөл, беҙ теге ҡурҡытабыҙ кешеләрҙе. Ләкин бер шундай үҙебеҙ өсөн дә ҡурҡыныс нәмә бар. Әлегә тиклем биргән кәңәштәр бит барыбер тормошҡа ашып килә. Күрҙегеҙ ҙә инде бит. Шуға ни, уйланығыҙ ҡыҫҡа. Үкенескә ҡаршы шулай, эйе, беҙ яңынан, был ҡурҡытыу ҙа түгел ул, Ишморат, минеңсә. Сөнки беҙ үҙебеҙ ошо тормошто кисерҙек, күрҙек. Уға тиклем беҙҙең атай-әсәйҙәребеҙ күргән, көсөнөкө замана тигән ҡағиҙә буйынса йәшәгән ваҡыттар бит әле. Яңы ғына кемдәрҙең ҡолаҡтарынан алҡаларын тартып алғандар, кемдең бүреген һалдырғандар, кемдең яҡаһын ҡырҡып алғандар. Әле генә үтте бит ул замана, беҙ күргән, теге ниндәйҙер 30-40 йыл элек. Шуңа был ҡурҡытыу түгел миңә ҡалһа, был иҫкәртеү, киҫәтеү тип аңларға кәрәктер. Ысынлап та ул әйбер булманы иһә, шундай ваҡыт киләсәк, кем көслөрәк, кемдең ҡулында ҡорал бар, әйтәйек, теге көсһөҙөрәк кешенән тартып алыу замандары етәсәк. Сөнки тигеҙһеҙлек һәр ваҡыт күҙгә ташлана һәм бөгөн теге Мәскәү хөкүмәте тип әйтәйем инде, ул политикаһы, сәйәсәте тырыша ул мөселмандарға ҡаршы күтәрергә, урыҫтарҙы, мигранттарға ҡаршы. Әммә кешенең теге менә раздражениеһы, асыуы килгән икән, уға барыбер ҡайҙа апарып түгергә. Бында үҙара шул уҡ бензин өсөн һуғыш башлауҙары мөмкин. Кемдәлер ҡорал булһа, бензинын урлаған мәлдә уны атып үтереүҙәре мөмкин. Шуның ише ғәләмәттәр алда көтөлә әле ул беҙҙә. Әгәр ҙә тормош ошолай барҙан иһә,
күрүебезсә, ул тиз генә тукталырга уйламай да бүгенге көндә. Инде хәзер 40 көнлек тамук игълан ителде бит инде Зеленский тарафынан. Димәк, 40 көн буена шулай һәр нәмәне шартлату, яндыру барасак. Был безнең Башкортостаныбызда ла сагласак, чөнки әле бая һин юксакта мин әйтеп үттем, кырып һевереп республикала булган бензинды яки башка төрле байлыкты, әйтәйек, шул ук он булган, шул ук икмәк булган тиздән Мәскәүгә алып китә башлаячаклар. Бөтә регионнардан йыясаклар Мәскәүдә туйдырыр өчен бөтен булган әйберде. Шуңа эйе, хаксыл тормыш, э, нәмә теге консервалар, коры ярмалар, нимә хакларга мөмкин, алып куерга хакларга кирәк, сынлап та. Шәхси йорт тураһында әйтәбез кенек бит инде. Шәхси йорт тураһында. Тағы берҙе хәтерләтәм бит мин. Һүрәтен дә һалғайным. Бер өйҙөң һүрәте инде бит. Матур ғына шундай өй, теге боронғо өй түгел, хәҙерге заман эшләнгән күренеп тора, һәм мейес, камин ҡалдырғандар. На күҙ алдына китерегеҙ, әгәр ҡалала хатта электр һәм һыу ҡалған хәлдә лә, ебет, бына уйлағыҙ, магазиндарҙың береһе лә бына эшләмәһә, әйтәйек, я магазиндар эшләй ул, ләкин һеҙҙең эшегеҙ юҡ. Күҙ алдына китерегеҙ. Өфөлә йәшәгән күп кешеләр нисегерәк бына, әйтәйек, ул Черниковкала йәшәй, уның берәй фатиры бар. Ул ниндәйҙер заводта эшләй. Заводтан уны сығарып бәрһәләр, эш юҡ, әйтәйек, бит. Шул ваҡыт нисек ул йәшәй? Шәхси йорт. Кемдең шәхси йорты бар? Ҡәрҙәштәр, теге он алып ҡуйығыҙ. Тирмә ҡайҙа бар, шуны белегеҙ. Һеҙ уны күрмәгәнегеҙҙер. Беҙ мана беләбеҙ, беҙ олораҡ теге кешеләр. Минең атай 2 тоҡ ем алып китә лә, 1 тоҡ он алып ҡайта торғайны. 2 тоҡ емдән 1 тоҡ он сыға бит инде. Бына шулай ҡайҙалыр теге тирмә эшләй торғайны. Бына шундай замандар булды. Теге икмәкте өйҙә бешерҙеләр. Сөнки теге магазинға китергән икмәктең рәте лә юҡ, һәм теге ҡытлыҡ заман. Кешеләрҙең бәлки аҡсаһы ла булмай торғайны шул икмәкте алырға. Шулай. Беҙ быны ҡарағыҙ, нисә тапҡыр һөйләгән булһаҡ та, тағы берҙе һаман хәтерләтәбеҙ. Сөнки беҙ мана ултырабыҙ әле. Беҙ тип, һеҙҙең менән беҙ бергә әйтәбеҙ. Башҡортостанда һеҙ ултырағыҙ, Ҡырымда әле бына беҙҙең кәңәштәр ҡайһы бер кешеләргә бик тә аңлашылыр ине. Шундай замана. Шулай, был хәбәрҙәрҙе теге улым һиңә әйтәм, киленем, һин тыңла тигән һымаҡ, ысынлап та мин апайым менән һөйләшкәндә лә әлеге хәбәрҙәрҙе һөйләнем. Бында ла тамашасыларыбыҙға, теге тыңлаусыларыбыҙға, беҙҙе ҡараусыларға шуны уҡ еткерәмен. Әлбиттә, теге был бит һөйөнөп утырыуҙан түгел, менә беҙ киҫәткән инек, һеҙгә килеп етте тип түгел. Борсолабыҙ, ул ысынлап та аслыҡ булһа, һуғыш башланһа, беҙҙең халыҡ ҡырыласаҡ, әлбиттә борсолдора. Тағын бер, был НПЗ-лар тураһында әйтеп үтһәк, әле теге ҡабаттан әйтәм инде, шатлыҡтан түгел бит инде бу, менә беҙ бәхеттән түгел. Әле бит беҙҙең Башҡортостанда башҡа НПЗ-лар да бар, башҡа һуғышҡа ярҙам итә торған заводтар да бар, предприятиелар бар. Бит уларға да төшөү мөмкин. Менә был эшлектән сыҡты ниһә кешеләр ысынлап та эштәрен юғалта тигән һүҙ бит инде. Уларға бер ниндәй ҙә компенсация булмаясаҡ. Ипотекаға алынған өйҙәр, кредитҡа алынған машиналар, балалар, йәшәргә кәрәк. Шуңа ысынлап та ҡотолоп, әлеге ипотека яки кредит кеүек нәмәләрҙән ҡотолоп, ауылға ҡайтып, йорт булдырып, шунда йәшәргә тырышырға кәрәк дип уйлайым инде мин дә. Был ҙур проблема тураһында башҡа әйтер фекер булмаһа, икенсеһенә күсәйек, Терәтеү, Ишморат. Минең туҡталаһым килә, еңел генә аҡса эшләп, һуғышҡа барып ҡайтыусылар тураһында. Беҙҙең бергә уйнап үҫкән минең күрше егет, ир инде беҙ хәҙер, теге бала саға түгел бит инде, егет түгел, ирләр, ҡатындар 3 ай эсендә менә айырылған булған балаларына алимент түләмәгән һәм менә шул алименттарын
түләмәгән өсөн уны һугышка ебәргәннәр. Һәм 3 ай эчендә алып кайтып ерләгәннәр менә. Бәлки ул 3 айга да кермәйдер, бәлки 2 ай эчендә, бәлки 1 ай эчендә. Мин теге төгәлен белмәйм, һораша алманым. Шуның шикелле кемдәрдер әйтер, балаларына акча булыр, ысынлап та шулай инде. Атаһы акча түләмәй, былай хет үлеп кайтты ниһә, үлгәне өчен балаларына акча киләсәк. Әмма менә уйлап карарга кирәк, әгәр дә һезнең тормышыгыз шулайга рәтләнгән икән, балаларга алимент түләмәем һәм үзеңнең гомерең менән алиментыңды шуннан түләп бетереп куяһың. Һугышка бару нәмә тураһында әйтәһем килә. Менә ул үз теләге менән китмәгән, уны мәҗбүри ебәргәннәр алименттарын түләмәгән өчен. Без элегрәк теге берничә ел элек Руслан Габбасов та видеолар яздырды, безнең хәрби пленныйлар, нima усты башым Әсирҙәр. әсирҙәр, хәрби әсирҙәр менән мин үҙем дә яҙҙырҙым. Бына шунда ла беҙ күрә торған инек бит инде. Егет эскән килеш рулгә ултырған һәм уны тотҡандар полиция. Полиция тотҡан да шунда уҡ беҙ һине әллә нисә йылға ултыртабыҙ, йә менә контракт буйынса армияға китәһең, һуғышҡа китәһең. Ул һуғышҡа китеүҙе һайлаған һәм нисектер пленға эләккән бит инде, ғүмерен һаҡлап ҡалған. Әммә менә мин бик ҡурҡам аларҙың ғүмерҙәре өсөн. Менә беҙ интервью алған ирҙәр, улар бөгөн иҫән микән, юҡ микән? Миңә ҡалһа, уларҙы теге ит штурмдарына ебәреп, береһен дә иҫән ҡалдырмағандарҙыр тип уйлайым, сөнки плендан уларҙы алмашҡандан һуң ҡайтҡастын улар бер ҡайҙа китмәйҙәр, улар менән ФСБ эшләй ҙә кире штурмға ебәрә. Мин теге бына ла йөрөйөм бер хәбәрҙән икенсеһенә, күбәләк кеүек бүген. Шуңа менә һуғышҡа мин бармайым, йәки минең бер ниндәй ҙә нием юҡ, мине һуғышҡа алмаясаҡтар тип әйтеп булмай. Дөрөҫөн генә әйткәндә, һайлауҙан һуң көҙгөнө мобилизация була тиҙәр. Унһыҙ Россия еңеләсәк, ә инде был ит штурмдарына мобилизация эшләп, халыҡ йыйып, беҙҙең халыҡты тағын да күберәк үлтереп еңеләсәк инде. Anyway, нисек кенә барһаң да һин барыбер еңелүгә таба бараһың. Менә былар хаҡында, мобилизация, беҙҙең башҡорт ирҙәренең һуғышҡа барыуҙары хаҡында нимә әйтергә фекерең бармы, Ишморат? Беренсенән, мына Русияның нимә теләгәнен белеүе бик рәхәт. Ул шундай ил, әгәр ул әйтә икән, мына иртәгә ҡара буласаҡ тип, белегеҙ, тимәк, аҡ буласаҡ. Әгәр ул сығып әйтһә, бөгөн иртәгә аҡ буласаҡ, тимәк, ҡара. Ул әгәр Песков әйтә икән, мәҫәлән, мобилизация планда юҡ, тимәк, һеҙ ҡасырға тейешһеҙ, мобилизация. Әгәр берәй Путин әйтә икән, беҙ пенсияның йәшен арттырмайбыҙ, тимәк, арттырасаҡ. Кемдер әйтә икән, мына Конституцияны бер ҡасан да үҙгәртергә ярамай тип, тимәк, белегеҙ, Конституцияны үҙгәртәсәктәр. Ул шуға тым теге ил, ҡыҙыҡ ил, ҡыҙыҡ тип бында көлкөһө әҙ инде бит. Бер йүнле нәмә ул вәғәҙә итмәй. Бер ниен эшләргә кәрәк әле ул, Ишморат. Хәтерләһәң, 2000-нче йылдар башында Путиндан турынан һорай бит инде, Крымды алабыҙмы беҙ? Алмайбыҙ, ти. Тимәк, әҙерләнергә кәрәк Крымды алырға. Ондай миҫалдарҙы белмәйем, хатта китап та итмәйәсәк инде. Бына яңыраҡ ҡына теге Симоньяндың теге һүҙҙәрен тапҡандар бит. Беҙ нимә, беҙ ахмаҡ түгел бит инде, Киевҡа атырға. Унда бит беҙҙең теге Лавра, беҙ бит христиандар, беҙ бит үҙебеҙҙең теге Киева Пещерский Лавраға ата алмайбыҙ тип, бына нимә генә әйтһәләр ҙә, улар һәр ваҡыт шуның иң ҡурҡынысын эшләп ҡуялар. Бына шундай илдә һеҙ йәшәйһегеҙ, ҡәрҙәштәр. Әгәр улар һеҙгә яҡшы нәмә вәғәҙә итмәй, ә нимәлер насар вәғәҙә итә икән, һеҙ нисек ана шуны теге, ана шунан һуң ниндәйҙер изгелек көтә алаһығыҙ? Бында хатта Песков әйтмәй, мобилизация булмай тип. Һеҙгә сығып әйтәләр, асыҡтан асыҡ. Гурулев бер нисә кеше яңыраҡ ҡына һөйләне бит инде, теге сиктәрҙе ябырға, бер кемде лә сығармаҫҡа, күрҙеңме, Айгөл, яңылыҡ сыҡты бит инде. Хәҙер һин сит ил паспортын алай алмайың,
әгәр максың булмаһа. Ебет, мына шундый гына яңыраҡ. Мына хәҙер кемнең максы юҡ, ул сит ил паспортын ала алмай. Сит ил паспортын алған хәлдә лә хәҙер ул бөтөн яҡтан ябып бөттөләр. Мына егеттәрҙе сығармаҫ өсөн. Хатта улар иғлан итмәһә лә, уларға иғлан итергә лә кәрәкмәй. Улар һепереп алып китә. Мына Пензанан нисә кешеләрҙе улар туҡмап һепереп алып киттеләр. Бөгөн генә унда яңылыҡтарҙа булды теге егеттәрҙе иҙәнгә һалып, ергә һалып, Карачаево-Черкесияла. Мына шулай. Ултырмағыҙ ул ниндәйҙер теге өмөттәр бағлап. Булмай ул, бөтөнһө теге төҙәләсәк, беҙгә вәғәҙә иттеләр, беҙҙең теге эләкмәйбеҙ мобилизацияға тип. Белеп ҡуйығыҙ, мына һеҙгә мына бөгөндән уйлай башлар кәрәк, нисек мобилизациянан ҡотолорға. Шуға бара, ысынлап та. Был теге төрлө хәбәрҙәр йөрөй инде. Кемдер әйтә, һайлауҙарҙы хатта көтөп тормаясаҡтар. Тейҙәр, кемдер һайлауҙарҙан һуң, тей, кемдер октябрҙа тип. Ҡыҫҡа мына шундай. Унда кем бара, ана Айгүл әле генә әйтте бит теге, унда барып үлеп ҡайтыусылар тураһында. Хәҙерге заманда әгәр кеше һуғышҡа эләккән икән бит, уның үлеү ихтималы күпкә күберәк. Кем Шишән һуғышында булған, кем Афган һуғышында булған, улар һөйләй бит инде. Бына, мәҫәлән, 10 егеттең нисәүе үлде тип, уларҙың статистикаһы бар. Ә хәҙер унда бына бер дрон килә лә, бөтәһе лә бүлмәлә ултыралар, блиндажда, бер дрон осоп килеп инә лә, унда бөтәһе лә үлгән. Ундай ҡурҡыныс нәмәләр юҡ ине элек. Мына шулай. Ҡыҫҡаһы, бик Башҡортостанда. Мин хатта ҡарамайым хәҙер. Ҡурҡыныс теге ҡайғырта. Ищи своих Башҡортостанда теге телеграм бар бит. Мына кереп ҡарайың, һәр ваҡыт 19-20, 19-20, 19 кеше үлгән, 20 кеше үлгән. Шулай уҡ нимәһе мына һуңғы ваҡыт күҙгә сағыла беләгеҙме, нимә? Элек мин ҡарап ултыра торғайным, 2006 йылда тыуған егеттәрҙең үлгәнен. Миңә кәрәк ине сөнки. Теге минең малай бит инде 2006 йылғы. Ҡайһы бер теге ҡағыҙҙар өсөн кәрәк ине шундай статистика йыйырға. Мин ҡарап ултыра торғайным. Ә хәҙер китте 2008-ҙәр. Беренсе егет 2008 йылда тыуған һәм Украинала үлгән, ул статистикаһы бар. Тиҙҙән башланасаҡ, ана 2009, аҙаҡ 2010. Мына шулай. Белмәйем. Беҙ бының турала күп һөйләнек. Кемнең малайҙары бар, йөрөгөҙ, йүгерегеҙ, теге военный билет эшләтегеҙ, ауырыуҙарын табығыҙ, унда ебәрмәҫ өсөн төрлө саралар бар. Ана шул сараларҙы хәстәрләгеҙ, ҡәрҙәштәр. Эйе, мобилизацияны иғлан иткәндән һуң әле бит туҡталғаны булманы бер тапҡыр ҙа. Шуның өсөн йылдар дауамына хәҙер әлеге ваҡытта ла мобилизация бара. Кемделер көсләп алып китәләр, кемделер ҡурҡытып, кемделер туҡмап, менә һин әле әйткән һымаҡ. Шуңа ысынлап та өлгөрәлһәгеҙ, әгәр ҙә балаларҙы сығарырға кәрәк илдән, мөмкинселек сыҡһа, ебәрергә кәрәк. Был бигерәк мәғәнәһеҙ һуғыш, нимә өсөн һуғышҡанды ла аңламайҙар. Беҙҙең илгә баҫып килгән дошман юҡ. Белмәйем инде минең ярар балаларым бында ҡурҡынысһыҙ тормошта йәшәйҙәр. Шуңа башҡа балалар, минең анда племянникларым бар, теге туғандан туған балалар бар. Шулар өсөн борсолам. Ә мин нине менә һәләк булыусыларҙың исемлеген ҡараштырып барам да, элек ул 25-тән 40-ҡа тиклем ине үлеүселәр, име? Ә хәҙер мин нәмәгә иғтибар итәмен, унда ысынлап та һин әйткән шул балалар, ҡыҙыл морон сибейләр бит инде, име? Һәм 50-нән 60-тан үткән ирҙәр. Теге урта буын ирҙәр ҡыйралып бөткәнгә шулай китте микән ул хәҙер? Шуныһы күҙгә ташлана. Төрлө йәштәге ирҙәрҙе ҡыралар. Бигерәк тә менә был Башҡортостандағы үлеп ҡайтыусы беҙҙең яҡташтарыбыҙҙың исемлегенә ҡарағас, шул күҙгә ташлана. Беҙ уҡыған гимназиянан күпме кеше бит инде. Унда бик байтаҡ теге төрлө беҙҙең класс
параллель класстар, 1 яшка ҙур, 2 яшка ҙур, ана шундай кешеләр дә байтаҡ гимназиянан. Шул Шулай э, инде әйт күҙ алдына китерһәк, теге менә безгә дә бит инде 49-50 йәш хәҙер тула. 49-50 йәштә ирҙәр һуғышҡа нимә эҙләп китә икән һуң ул менә? уныһы аҡса инде ул бер яҡтан. Икенсе яҡтан ул барыбер икенсе сәбәптәр ҙә бар. Әйткәндәй, ҡәрҙәштәр, беҙ бер айырым йыйылышта бит сит илдә уҡыу, сит теге илгә сығыу тураһында беҙ һөйләнек. Кем ҡарамаған, ҡарағыҙ. Беҙ шул видеоны сығарғандан һуң Руслан Габбасов хатта үҙе айырым видео эшләне. Уның да әйтер һүҙҙәр бар ине бит. Беҙ бик күп кәңәштәр бирҙек теге ситкә сығыу тураһында. Йәш егеттәрҙе уҡырға ебәреү, төрлө университеттар, төрлө илдәр. Кем ошо роликтан башҡаһын ҡарамаған, бынан алдағыларҙы теге ҡарағыҙ. Унда исемлек менән килә бит инде. Шул нитегеҙ, тыңлағыҙ ҡыҫҡаһы. Әлхәмдулилла, беҙҙең барыбер күп һүҙҙәр донъяға ашты. Беҙ әйткән киҫәтеүҙәр, Үкенескә ҡыҙғанысҡа ҡаршы. ҡаршы, үкенескә ҡаршы әйткән киҫәтеүҙәр тормошҡа ашып килде. Шуңа ҡайһы ваҡыт әйтергә лә ҡурҡыныс име? Шулай, шулай. Мин тәҡдим итәмен ошо урында тамамларға, Русланда булмағастын, теге үҙебеҙгә иҫәпкә алған темаларҙы һөйләштек ахыры инде. Беҙгә еңел планлаштырмағастын, ҡабат-ҡабат әлеге темаларға ҡайтырға мөмкинселегебеҙ бар. Өҫтөбеҙҙән теге редакторҙар тормағастын, төҙәтеүҙәр ҙә мөмкин. Шуңа үҙебеҙ төҙәтәбеҙ, үҙебеҙ ватабыҙ тигән һымаҡ эшләү еңелерәк үҙебеҙгә генә. Тәҡдим итәм ошо... Эйе? Айгөл, әйттең бит инде, теге егеттәрҙең теге хәлдәр, артабанғы тормошо нимә менән бөткән тип, нисек унда, кем белә, яҙығыҙ, ҡәрҙәштәр. Бына Айгөлдең теге интервью алған егеттәрҙе таныйығыҙ ҙа инде. Бәлки кемдер теге, йә ағаһы, йә ауылдашы, аҫтан, әгәр мөмкинселек булһа, мин ишеттем, ул бына йә ҡайтҡан, йә кире киткән тип, бына шундай нимә, ҡатнашығыҙ әҙерәк кенә. Ул ютубты барыбер теге уҡатмай. Ҡаҙып тикшереп булмай. Ютуб ул яҡтан әҙерәк ҡыйыныраҡ тикшереү өсөн. Ярай, рәхмәт. Беләһем килә әлеге теге үҙемдең геройҙарымдың артабанғы тормошон. Шулай уҡ менә Руслан Габасовтың интервьюҙарын ҡараған инем мин. Ҡайһы берҙәрен тәржемә иттем. Шуңа уларҙың яҙмыштары ла ҡыҙыҡ. Иҫән һауҙарҙыр тип уйлайым, өмөтләнәмен. Ҡайһы берҙәре бик уңайлы, бик аҡыллы ғына, тыныс ҡына егеттәр ҙә булды. Ҡайһы берҙәре теге затланған тип әйтәйем инде, ниндәй шундай пропаганда менән шыҡырҙап ҡатҡан интервью биреүселәрем дә булды. Шуңа һәр береһенең яҙмышы ҡыҙыҡ. Яҡшы. Руслан да тағын бер тапҡыр әрләйбеҙ ныҡ иттереп. Теге прогульщик тип әйтәйек мин уланы. Киләһе аҙна уның беҙҙең арала булыуына өмөт итәмен, эштәрен ташлап, 1 сәғәткә генә ҡушыла алыр тип өмөтләнәм. Бик ҙур рәхмәт, Ишморат. Рәхмәт. Иҫән һау бөтәгеҙгә. Тыңлаусыларыбыҙға, ҡараусыларыбыҙға шулай уҡ бик ҙур рәхмәт. Һәм онотмағыҙ, лайк ҡуйырға, комментарий яҙырға, таратырға, үҙегеҙ ҙә ҡарағыҙ, башҡаларға ла күрһәтегеҙ. Телде тыңлау, телде таратыу өсөн генә булһа ла ҡарарға һәм таратырға кәрәктер тип уйлайым. Сөнки башҡорт телендә бындай башҡа контент юҡ. Быны тағын бер тапҡыр киҫәтәбеҙ. Бик ҙур рәхмәт, иҫән һау булайыҡ. Киләһе аҙна яңынан күрешкәнгә тиклем. Һау булығыҙ. Амин. Һау булығыҙ.